Пішуцца яна цяжка, з болем, з пакутамі. Вось. Але я зараз хацеў бы сказаць пра другое. У гэты перадсвяточны дзень, у такое перадсвяточнае снежнае надвор'е, каб вы зразумелі, можа, лепей, як выдаецца кніжка. Я хацеў бы проста вас і коротка павіншаваць з калядамі, пажадаць здароўя і шчасця ў новым годзе. Калі вы яшчэ не закаханыя, то абавязкова ў 94-м закахаліся. Калі вы свае кнігі, тут ёсць і пісьменнікі, і паэты, не напісалі, то давайце, пішыце, мы яе выдадзім у 94-м годзе. Я хацеў бы таксама павіншаваць, тут шкада, што вы, можа, іх і не ведаеце, сядзяць у зале две прыгожыя жанчыны, супрацоўніцы кампаніі «Тэхналогія», таксама павіншаваць іх з наступаючым Новым годам. Дай вам Бог усім здароўя, шчасця, спагады, багацця, кахання. Як кажуць на Беларусі, каб елася, пілося і вялося. Дзякуй. А чым паэт можа аддзячыць сваіх выдаўцоў, спонсораў? У ўжо акром песня ў вершы за душой нічога няма. І таму я паспяваю песню, крышку, можа, она будзе сумнаватай, называецца она «Туга аб каханай». Аб той каханай адзінай, якую мы ўсё жыццё шукаем, і наўрад мала хто знаходзіць. На краю обветранной земли, где небесы синий и высокий, где николи люди не были, там жили одиная далека, сером там блакитны за облаки, там анёлы с белыми крылами, там мяне каханая далека, сумными чакае вечарами. Завтра я ці буду паміж вас, мне пакуль што гэта невядома. Паасобку кожна ў свой час, нас аднойчы пазавуць дадому. Я пакіну грэшную зямлю, у вандроўе доўгае пушчуся, над палямі птушкай палячу і над пушчамі адзінай Беларусі. На краю обветранной земли, где небесы синий и высокий, где николи люди не были, там живе одиная далека, та каханай на колени я, припаду стомленою душою. Як, скажи, ты без меня жила, як нам добра, Любочка, з тобою. Як, скажи, ты без меня жила, як нам добра, Люба, я з тобою. Новый год. А Новый год — это все новые дороги, новые шляхи. И наступной песней будет песня з назвою «Раздарушье». Поруч, поруч, позна, хлеща твари дощик, небу треба блискавицы, что-то потым дзесьці выйдзе. Камень, надпіс скрыжаванне, тры на брамкі, тры жаданні, доўгі роздум на
світанні, камінь, надпис скрижування. Лево, право, право, щастя, згуба, слава. Конь мовчить, додолу голов ти кричиш, на корм слово. Слово, відгук і кохання, нечаканное отхлання. Не блукай душою в лёсе, коли слово не здалося. Поруч, поруч, щастя, ніби боскає причастя, полыхає блискавица, мы спешаем действий выйти. Ось тому що, я думаю, тяжко видаватися. А коли сам пишеш, сам співаєш, сам написав, сам співаєш, не треба тобі ні таке, ні видавці, ні сходки для цього. Поет співав, а люди у храм йшли. Він звав до храму. Поет співав, і не душилися ковалком ковбаси. Сварилися за храмом, і все дивилися, чого співає він, чого він шле лихий прокльон. Мов, хоче хліба, отказав я, не треба. Хоть зредку позирайте ви на небо. Поет співав, він говорив про Божий суд, і штось вспоминав про Каїна, і звав покаяться ось тут, пока ще не близько суд. Поет співав, він звав людей до Бога, а люди слухали, і в піснях не почули нічого. Их души осетели от яды, и небо листья с древ слетели вдалечь, отпущены Господа годы. И час пришел, и суд настал, и люди вспомнили тады, поэт спевал. Зараз я передам слово другому, моему всякому поэту, барду, Олегу Атаманову. Недавно, литерально, тыдень, здається, назад, Олег ездил у Киев на международный фестиваль авторской песни и стал там лауреатом. Ось Олег Атаманов, ось там. День добрый. Правильно, день добрый. Ну, сьогодні мені трошки, так сказати, роль Не надо трогать. незвичайна, ну, у яким плані. Я, звичайно, коли пишу пісні, і сам граю на гітарі, ну, але пісні свіжі, тим більше романс, я хочу, щоб він подався вельми добре. Я попросив Костуся Герашенко мені допомогти. Ну, а по-другому я віншую Анатолія з книгою, з добрими віршами, ну і з тим, що він змагається з обставинами, змагається за правду, за високий дух, і хай йому шансує в цьому житті і надалі. А зараз романс. Романс, який називається «Горел огонь моей души». Горел огонь моей души, я
я звал тебе одвечным болем, а ты сказала, не пиши. Мне письма таких ніколи, не руш зимовый мой спокой, не опекай весны жаданием, життя не выправишь сам твоих ветров. Чужого стылого дыхания, коли скажу тебе зарок, а спи Працюючи в бюро пропаганди, організовуючи зустрічі з бардами, з поетами, нередко чуєш таке по телефоні чи так у розмові. Не до пісень, мовляв, нам зараз. Хліба не хапає, ви там про пісні, про поезію. Не треба нам ваші пісні, покуль не хапає хліба, поезія нам не треба, откаже ротай і тесля. Поэт проглинає кривду и думает так, что песней жабратство души прикрыл бы, ротаю, собе и теслю, удосталь, як стане хлеба, збедніє на песні небо. Як хлеба зусім не буде, і песней душу не обудиш. Не треба вам нашу песню, покуль не хапає хлеба, поэзии вам не треба. Живите ж у свете тесном, живите, хватай и тесля. Живите без нашей песни, бездушные, не воскреснуть. І ось ці треба пісні, не треба, коли Бог уклав у душу дар поэту, він все равно пише, все равно співає. І зараз я передаю слово другому барду, поэту, правда, він більше лічить себе самодійним композитором, але для мене Костусь Геращенко всюди поет, бард. У його є той дух поетичний. Костусь Геращенко, будь ласка. Ну, я так само хочу от себе особисто повінчати Анатолія з його першим таким життєвим святом. І хочу сказати, що коли я перший раз його побачив, то мені так казалося на його, думав, занадто некий жвавий такий чоловік молодий. А як оказалося, що це життєва енергія, якої у його видно много, так ось эта энергия хапає не тільки на його, але вона і передається і тим, хто з ним оказується поруч. А потім ми з ним ближче познайомилися у поїздках, їздили у Іваново, у Солігорськ. І ось одною ще в Солігорську, коли не було чого робити, і він написав вірші на... Ну, была такая песня, я не могу сказать, что она моя, але я уже не памятаю ту мелодию, яка була на початку. Песня жіноча, ну, на жаль, нема у нас з Анатолієм знайомих співачок, приходиться співати самим. Нечаканий мой незваний. Нечаканный мой незваный, что так поздно ты пришел. Ой, ты не ходи в моей поляны,
знайшов, ой, ты не ходи у моей поляны, коли лук себе знайшов. А ці ж я в тим виновата, что дорожки развело, ой, ты не тобой примята мята, да тебе все отцвело, ой, ты не тобой примята мята, да тебе все отцвело. Не было тае разлуки, коли б ты за руку взял и перстеночок до шлюбу, ніби серцейка подав, ой, ты мне перстеночок до шлюбу, ніби серцейка подав. Как же долечка другая, оба ж были в целый век, ой, повела ж тебе чужая, стая церковки навек, ой, повела ж тебе чужая, стая церковки навек. Что ж теперь ходи без болю, не гляди с тугой назад, хорошо гулять по воле, коли ноженьки звязать, ой, ты хорошо гулять по воле, коли ноженьки звязать. На жаль, не паспею нічога з гэтай Анатоліевай кніжкі выбраць для сябе і напісаць песню. Ну, вось, як мне казаў сам Анатоль, і я сам веду, што вельмі мне падабаецца моя песня «Скакун мою мару». Вось я яму у падарунак хачу яе прыспяваць. Кажуть, ёсць годы, месяц і дзень для здзяйснення юначых надзей, а ў мяне мара толькі адна — ухапіць за брод скакуна і яго пацяло, і ў галоп за сяло, на прасткі скрозь расквешаны сам, каб аж дух заняло, каб усё, што было, откатилася задаля гляд, откатилася задаля гляд. Ці то сон, ці то мрої ўначы, зорны луг, а над лугом мчить моей мары юначай скакун. Я хапаю Амросю руку і яго пад сяло, гей-гей, і ў галоп за сяло, гей-гей, на прасткі скрозь расквешаны сам, каб аж дух заняло, каб усё, што было, откатилася задаля гляд, откатилася задаля гляд.
будзе дзень, я прыеду сюды, дзе прайшлі маладыя гады ля ракі у пустых туманах, а шукаю свайго скакуна і яго пацяну. І ў галоў за сяло на прасткі скрозь расквечаны сон, каб аж дух заняло, каб усё, што было, откатилася задаля гляд, откатилася задаля гляд. Я бачу, там есть представники фирмы «Вид». У вас есть желание сказать несколько словцев? То хоть покажитесь людям, как вас побачили. Серьезно от фирмы «Буше» пришел кто-нибудь чи нет? Не маленького. У тебя звать Іриною, і тепер, что ж ты, любая, не зовешь на загубу мне гэты верш? У тебе сям'я, муж і сын, і так само я не один. О мой Господи, як тут быть, ці ж на розстанях можна жить? Снічка вечором догорить, навод вечное до поры. Сердце щемить боль, не столить, мы еще с тобой на земле. Дякую. Ось зараз я хочу передати слово так само моєму сябру. Він пише вірші, співає гэты вірші під вельми такий рідкий інструмент, під акордеончик Микола Трофимчук. Звичайний концертний інструмент. Толя, я долучаюся до всіх тут пожаданнів, які прогучали. І так само виказую вдячність тим меценатам, які ви зробили магчимим цей сьогоднішній вечір. Презентація закладення, що мені привикли це слово. Називалися меценати. Але ось я ще одного мецената забилися, може не забилися, просто не назвали сьогодні. Это, можно сказать, мне здається, что это головний меценат, потому что он и натхнял, видать, на эту книжку, на вовлю, на творчесть. Написание вершев не только на вдание книжки. Ну, это Толя уже, видать, здогадался. И многие, видать, мы здогадались, что это не Ирина, это Вероника. Это Вероника, Толина жонка. Я попрошу Веронику. Так, вот. Я еще не сказал. Ну да. Поспробую хоть
Толі ёсць верш. Ага, ну вось нагадаю такі выпадак. Неяк, калі я Толю попросил, калі Толя мне сказал, что вось он уже женился, у яго ёсць жонка, і зваць яе Вероніка, я адразу так недоуменен так поглядзел, як, няўжо? І это нешта такое, ну, імя незямное, мне здавалася тады. І я яго ще перапытаў, так, сапраўды, Вероніка? Ой, ну, вось, бачыце, сама, як кажуць, да паэтаў такія жонкі прыходзяць, самі ідуць у рукі з такімі імёнамі. У гэтым зборнічку, ага, я знайшоў верш, вядомы ўжо, Толя яго спявае, я паклаў на музыку, песня для Веронікі. Але я, не зважаючы на ўсё гэта, узяў гармонік і, ну, калі гартаў. Праўда, гэта вельмі твор сыраваты, ну, ведаеце, кніжка недавно з'явілася, і, магчыма, ён, я лічу, што не зусім падрыхтавана, эта песня яшчэ. Просто трэба над ёй яшчэ працаваць. Просто я вам покажу такі крыху, можа, чарнавы крыху варыянт, ну, з такой нагоды. Так што, даруйце, калі, можа, нешта, нейкі акорд, можа, не так прагучыць, ці Толя, калі што, нават так падскажа, можа, якое слово, нават магу. Ну, я, во всякім выпадку, я лічу, што у такі дзень, у такі вечар, ну, нельга і не зрабіць ні падарунак і для Толі, і для галоўнай мецэнаткі нашай, Веронікі. Песня для Веронікі. І твоїх очей сумятиця ночей, на серці не лягчей з тобою, Вероніка, у світі ти одной, подійдем до окна, і будем ночь гукати, що щастя кликає. У світі ти одной, подійдем до окна, і будем ночь гукати, що щастя кликає. Весна